שלום עליכם, איר קוקט הערט מיך אויס, אן עמיסיע אויפן ווידעא קאנאל פון פארווערטס אין ניו יארק. איך הייס מאקס קאהן, איך בין אין פאריז, און היינט האב איך פאר א גאסט דער רב ישראל מאיר לאו. שלום עליכם. עליכם שלום מאקס, אדער ביי מיר מאיר איז בעסער ווי מאקס, מאיר כהן. איך הייס מאיר בן שמחה שלום כהן. אט אזוי. ני, ס'איז יעצט ערשינען אין פאריז א בוך פון אייך אויף פראנצייזיש וואס הייסט לולעק, די געשיכטע פון א קינד פון בוכענוואלד וואס איז געווארן רב פון ישראל. אבער אויף העברעאיש הייסט עס עפעס אנדערש, לייג נישט די האנט ארויף אויפן קינד, שלאג נישט דעם קינד. פארוואס הייסט עס אזוי? דאס נעמט זיך פון די עקידה. דער מלאך וואס דער רבונו של עולם האט געשיקט צו אברהם אבינו זאגט צו אים, אל תשלח ידך אל הנער, זאלסט נישט מאכן קיין שום שאדן דעם קינד, א טראפ בלוט זאל נישט רינען פון דעם קינד. ס'איז נישט געווען מער ווי א טעסט, א ניסיון, וואס כ'האב געוואלט זען צו דו ביסט א ירא שמים, אבער איך וויל נישט אז דער קינד זאל ליידן. און איך האב אימער געטראכט וועגן דעם פסוק וואס מען זאגט יעדן אינדערפרי און אממייסטן ראש השנה מיט די עקידה און די ענין פון בלאזן דעם שופר, און איך בין דער יצחק'ל וואס דער רבונו של עולם האט געשיקט עטליכע מלאכים אז איך זאל בלייבן לעבן, איך זאל זיך ראטעווען, איך זאל זיין פון שארית הפליטה. אבער זאגט מיר רב, די אלע אנדערע, זיי זענען נישט געראטעוועט געווארן? ניין, דאס קען איך נישט פארענטפערן. קוים וואס מיר ווייסן פארענטפערן זיך אליין. מיר האבן נישט די העזה פארענטפערן רבונו של עולם'ס הנהגה. איך קען נאר דיר ציטירן וואס איוב זאגט צו זיין פרוי, נאכדעם וואס אלע קינדער זענען ביי אים געשטארבן לא עלינו, זאגט אים די פרוי, גיב א שעלט, שעלט דעם גאט, און לאמיר ענדיגן מיט דעם, לעטס קאמיט סואיסייד, לאמיר זיך אליין מארדסליטן, זאגט ער, דאס גוטע זאך פון לעבן, אלע גוטע זאכן נעמט מען פונעם רבונו של עולם, און די שלעכטס נישט, השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. ווער האט אונז געגעבן דאס לעבן, און די אויגן, און די אויערן, און די הענט מיט די פיס, אלץ האבן מיר געקריגן פון אים ספאנטאניש, דאס קומט אונז. אויף דעם פרעגט מען נישט קיין שאלות, וואס קומט מיר עפעס אזא מתנה לעבן, צוויי אויגן אומזיסט? דאס נעמט מען אן אזוי ספאנטאניש, ס'קומט דיר. און אז ס'פאסירט לא עלינו אזא אומגליק, אזא האלאקאוסט, פלוצלינג איז ער נישטא? ביז יעצט איז ער יא געווען. הייסט עס מיר פארשטייען נישט די וועגן פון דעם רבונו של עולם. צווייטנס, איך קען דיר זאגן נאר איין זאך, וואס פאר א ברירה האב איך? וועל איך נישט היטן שבת, וועל איך נישט עסן כשר, חתונה חלילה מיט א שיקסע, און די קינדער וועלן זיין גוים, דאס איז פונקט וואס די רוצחים האבן געוואלט. איך דארף זיין אין סערוויס פון די רוצחים, פון די מערדערערס? איך דארף העלפן די נאצים ימח שמם? זיי האבן געוואלט אויסמעקן אידן און אידישקייט. אין די מינוט וואס א איד ווי איך וועט זיך פירן נישט אויף א אידישן וועג, גיב איך א האנט די רוצחים זיי זאלן געווינען, וויל איך נישט, איך וויל זיי זאגן על אפך ועל חמתך, אבער יעדע ביי איד הוק און ביי קרוק, איך בין א איד. יא, ס'איז אמת, אבער יעדע איד האט נישט 37 דורות רבנים פאר זיך. דער רבונו של עולם האט מיר געהאלפן אז איך געהער צו א דינאסטיע פון 37 דורות, איבער טויזנט יארן פון יוראפ, נישט נאר אין פוילן, דער הארץ איז געווען אין גאליציע, טאטע איז געבוירן אין לעמבערג, די מאמע אין קראקע, אבער עס שטאמט שוין פון מהר"ם פאדווא אין איטאליע, פון שפאניע איז דאס געקומען, איך ווייס נישט גענוי, אבער איך ווייס אז מיר האבן א בוים פון צווייגן, פון roots, פון ווארצלען, איבער טויזנט יאר, און קיין עין הרע, מיין ברודער האט שוין א זון א רב, און איך האב דריי זין וואס זענען שוין רבנים, אלע אין ישראל, דער ניין און דרייסיגסטער דור בליהט ווייטער, ווייל עם ישראל חי. זאגט מען, אז מען קוקט אויף אייך אויפן בילד פון בוך, זעהט מען אז איר שמייכלט, און אסאך פון די בילדער וואס מען זעהט אויך אין דעם בילד. זענען ביכער ווי שמייכל, די זעלבע שמייכל פון דאס קליין קינד לולעק, ווי אזוי קען מען שמייכלן אז מען גייט ארויס פון בוכענוואלד? ווייל מען גייט ארויס, אויף דעם שמייכל, ווייל מען איז ארויסגעגאנגען. איין בילד איז דא וואס איך בין אביסעלע טרויעריג, smutno. איך בין אין די ארמס פון א איד א חבר אונזערע, לוזער שיף, זכרונו לברכה, א בעלזער חסיד, וואס האלט מיך אויף די האנט, און דאס איז געווען אין פארט פון חיפה גאר, ווען מיר זענען אנגעקומען ערב תשעה באב תש"ה 1945 קיין ארץ ישראל נאכן צייט פון בריטישן מאנדאט, דארט בין איך געווען זייער ערנסט, ווייל איך האב געזען אראבער אין פארט ארבעטן, און איך פרעג וואס זענען עפעס די גרויסע הויזן וואס זיי טראגן, עפעס אזעלכע זעק, האט עימיצער גענומען א וויץ, אן אידיאט, און געזאגט, דאס זענען נישט אידן, דאס זענען אראבער, זיי כאפן קינדער פון די גאסן און האלטן זיי אין די גרויסע הויזן, און מען האלט זיי דארטן ביז מען פארקויפט זיי אין מארק פאר שקלאפן. און איר האט געהאט מורא? האב איך געזאגט איך גיי נישט ארויס, דאס איז די לאנד וואס מען האט מיר צוגעזאגט, א אידישע מדינה, א אידיש לאנד. איר זאגט אויף פויליש dlaczego? פארוואס אויף פויליש? דאס איז די איינציגע שפראך וואס איך האב גערעדט ביז 8 יאר אלט. טאטע מאמע ווען זיי האבן געזען אז די מלחמה איז געבראכן בין איך אלט געווען 2 יאר, און איך בין געווען א בלאנד קינד, האבן גערעדט מיט מיר בלויז פויליש, נישט קיין אידיש און נישט קיין העברעאיש, און דאס האט מיר געהאלפן, דאס האט מיר געהאלפן זיך צו ראטעווען. פאר דעם האט איר געזאגט dlaczego? יא, און איך האב נישט געוויסט אויף אן אנדער שפראך. Why מיט pourquoi האב איך קיינמאל נישט געפרעגט. למה ומדוע האב איך נישט געוויסט. איך האב גערעדט פויליש, נאר ווען איך בין געקומען קיין ארץ ישראל, די social worker פון Youth Aliyah, פון עליית הנוער, פון Jewish Agency, סוכנות, האט געזאגט מיין עלט מיינע, מיין אנקל, מיין מומע, רב פאגעלמאן, קאטאוויצער רב, רעדט נישט מיט אים קיין פויליש, ער מוז פארגעסן זיין גאנץ פארגאנגענהייט, ער דארף געבוירן ווערן פון פריש אן, ער איז 8 יאר אלט, אזוי ווי ער איז 1 יאר אלט. רעדט מיט אים בלויז העברעאיש, ער מוז פארגעסן. פארגעסן האב איך גארנישט פארגעסן, נאר די שפראך האב איך טאקע פארגעסן. איר זאגט אויכעט עפעס וועגן חורבן אין אייער בוך פון א קאמענטאר, א קאמענטאר פון רב פראנקל. ס'איז דא צוויי פארשידענע טויט, איינע מיטן וואסער און איינע מיטן פייער. און ס'איז דא אסאך מער טויטע ווי 6 מיליאן אידן, ווייל זייער נשמה איז צעבראכן. וואס מיינט איר דערפון? ליידער, דאס איז אמת, א גרויס אמת. דאס האט געזאגט מיין שווער, מיין גאטזעליגער שווער, וואס געווען תל אביבער רב, רב יצחק ידידיה פרענקל. עשה למען באי באש ובמים על קידוש שמך. וואס עפעס די צוויי? באש זענען פיזישע קרבנות. ס'איז נישט געבליבן נישט מער ווי אש. און דאס אש איז אויך gone with the wind. גארנישט געבליבן. ס'איז דא באי במים, די וואס זענען דערטרינקען געווארן אין וואסער, דער קערפער איז גאנץ. עס פעלט נישט קיין אויגן, עס פעלט נישט קיין האר, אבער קיין רוח חיים נישטא, נישטא קיין לעבעדיגקייט. דאס זענען די וואס די אמונה איז ביי זיי געשטארבן. אויף ביידע סארט קרבנות בעט מיר רבונו של עולם האב רחמנות. א שיינעם דאנק. זייט געזונט און שטארק. זייט געזונט און שטארק. דוד זעט.